Eh, kalau lah bawa dari aia dari rumah. Siko minum maha-maha. Nah, minum siko ya. Dah bah, dari minum sajo dulu. Bisa tahan untuak 4 hari mah. Auih bana. Iko bawa dari rumah. Iyo, bawa. Kalau kilo balik, itu kalua. Itu kalua. Hah? Mana lah urang-urang tu, ya? Tadi lah telepon tadi urang-urang. Alah, lah di-chat di grup. Nah, tu apa chatnyo, tanggapannyo? Itu kawan abang tu ado. Iyo, kawan gua. Tapi nomornyo kan ada samo lu semuanya. Iya, ada. Nomor Godok ada samo lu. Nomor Rio ada samo lu semuanya tu. Si Resi ada juga samo lu tu. Tapi dia nggak datang-datang tu. Sani lah makan tadi? Alun. Alun, aku ado masakan ko sore ya. Ndak pasan di siko, kan ado menu makanan. Itu kalua, kalua. Ha? Ya. Tapi Sani lah tahu juo ya. Ha, lah tahu juo kan? Masa ndak dikit. Itu latihan, latihannya untuk apa ini? Tentu latihan band untuk balagu lah. Musiknya? Musiknya, itu musik banyak dalam. Judulnya. Judul lagu. Judul lagu banyak lah ko. Misalnya Batang Kayu Rabah Sabalah, Anak Mancik Mati Suri, kemudian Kabo Baranak Ampek, oh, Jando Kayo, Halimah. Ha. Lah lamo bana. Lah bajalan bara ko. Janji jam 12, alah jam 4 lo. Ah, meletuh ban tadi di, nah, tumbok tadi lu. Oh, tumbok tu kalau Iyo. Tumbok lamo. Oh, kalau lupo ndak lah jadi. Iyo. Dak, pia ka konser, ka acara gitu. Ka masuk kompetisi. Ka lai siap ka? Alah, bilang lagu lah awak buek dalam data sadonyo. Iyo. Data sadonyo dalam lagu. Iyo. Iyo mah. Ayo, serius ko, nampak niat tu je, menelpon 2 jam lai kecek. Iyo. Tonton capek ni tibo. Ni nak dun tinggal, eh? Tak tahu lu abang mah. Suruh nan tinggal, apo lah, dompet alah. Tu aja bang yang tinggal, eh. Di simbal drum tinggal lah. Iya, abang tu lupo, kalau lupo sih taruh. Iko yang lupo, iko yang lupo ya abang, guys. Bang, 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 latihan dek gua. Ya, itu abang ambil dulu nya. Bang, tapi antar deh. Boleh beli abang kembali. Ayo, beli. Di mana lah, Bang? Bang, beko lupo lu liak. Beko abang lupo lu liak. Indak, indak, lu antar, antar, iyo, antar. Iyolah, ayolah, Bang, lai. Eh, lah, kecek ko dak lah, ko tibo, ko udah lah tibo, Bang. Iyo. Ko lah lengkap lah, apo lai? Lai 064. Halo. Lai. Ha. Ado cewek tadi mari. Cewek? Hah? Iyo lah, cewek tu. Nah, Ipi tadi, den baduo pai tadi. Tu mah, eh? Iyo, di ma awak ko tingga tadi? Itu nah, ma tadi? Sini kalau dulu mari ni. Kok bisa bantuak itu tu, Dok? Nyo baapo deh kisah-kisah deh, monologi, monologi, ya? Iyo, bang, tu monologi tadi tu, bang. Ndak bakabek tu, bang. Dek sampai cicir cewek. Iyo. Tadi janji bapai. Ah, janji bapai. Basobok tadi, kan? Basobok. Tu nunggu oto di halte. Nunggu oto di halte. Tu. Lah, tu. Tu tibo je dari sekolah. Iyo, ndak bapasang GPS bagai dek cewek tu. Ndak bisa dipantau lah. Bisuak pauik kan, kabek. Nah, tu diri tu lah mampayuak lai. Nah. Dulu, japuik ni. Antar dulu, Mak, di halte. Ah, pelan, pelan, pelan. Tunggu, tunggu. Yo, capek ni yo. Jadi, Biasa di halte, nah. Yo. Ku agak. Simbal. Ku simbal lah. Iyo, tapi awak mambuat. Awak latihan di studio. Iyo, di studio, tapi alat sorang-sorang. Oh. Iyo lah, kecek ka batang. Iyo, simbal pun dah antiak nan bok gadang tu. Iyo, itu kan japuik lo yo. Nyo mangecek panjang lo yo. Oh, nyo pangecek musuah tu. Ndak boleh jalan tu. Bilo kamu mulai latihan? Yo lah jam bara di ko ah. Alun ju tibo lai doh. Maambiak itu sabanta se, lamo bana lo. Kironyo lah tibo se di studio kironyo kan. Wah, wah. Bilo ka mulai ko? Lamo lah pulang. Santai deh. Santai deh, Bang. Tibo lah. Bang, ma Bang Rio tadinyo? Hah? Bang Rio tadi? Iyo. Tapi nyo mancari awak. Yo tadi walah bani mancarinyo, awak ditinggalnyo. Jadi lah sampai ka siko yo, ka halte nyo. Ka halte. Oh, kuciang-kuciangan kalian. Eh, kuciang-kuciangan. Itu lah, bani awak mancarinyo dek Bang. Oh, latihan ka mulai lah, kuah. Yolah, Bang, cari Bang Rio lu, Bang. Yo, carilah. Yo, carilah. Iyo. Ka Batuang Lujang tu nah. Dek, ado cewek siko tadi dah nampak? Lai dah, nyo pai di dah. Ah, iyo. Baa kok dah tingganyo di tu? Awak kan ka latihan band. Jadi simbal awak tingga tadi, tu awak japuik lah ka rumah tadi tu kan. Ah, iyo. Lai bulat. Ah, itu. Ado pesan makan ge, Bang. Eh, makan beko. Beko makan. Beko makan tu lah. Ado Dalti di ma, eh? Baru sabanta ko nyo tibo siko. Hah? Cewek tadi, Rio kan? Iyo. Ah, baru sabanta ko nak? Iyo. Ah, sabanta. Oh, cari tadi deh. Dah, tu ka ma? Eh, ndak usah lah, langsuang sajo latihan lai. Kalau bantuak iko ko lamo mulai latihan jadinyo. Lah. Ya, biasolah nyo kamari, Bang. Ah, apo lah ndak nyo tibo, Bang? Ah, ndak. Lah. Latihan juo lu. Ah, biaso. Ah. Mantap, Bang. Eh, oh, oh, oh. Yo, eh. Kok siko ndak pakai itu tu? Lah. Kok asio tampek sih sebenarnya? Kok briefing sekolah? Tapi drum. Iyo. Drum ko tu tokok se, kok yo, lah, kok yo tokok. Lah, pacik se, bantuak urang kesidar bana. Lah. Ba iyo, kurang. Itulah. Tu, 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 men. Tu, men. Drum. Tu drum tu. Ah, tu drum. Lah, duduak situ. Tempat den bawa lah rumah. Iyo. Nah. Ah, itu kau briefing kau sebentar. Lah, duduak, duduak, duduak. Jadi, grup band wak ko, nah, grup band wak ko kan lah lamo. Iyo bantuak ndak tahu pulo tu, yo. Iyo. Jadi, awak di siko ko, nah, awak ndak manyiew alat, manyiew tampek. Ha. Jadi, dek ko ndak ado yang maawai-awai band, maawai-awai keyboard. Jan diusiak-usiak. Nah, jan diusiak-usiak. Kalau kamarin tu cak di rumah, so, latihan mah, kamari. Wih, agak apo, step dia. Wah, wah kesannyo. Nah. Tapi wak ka satu kompetisi. Ah, itu. Nah. Nah, batua kecek batua tu. Iyo. Nah, ndak bisa dibantah tu. Kalau lah di tampek studio band, awak bagunjiang beko. Nah. Iyo. Bagunjiang beko. Nah, kok kamanyo, kalau uwahnyo itu nan barani. Nah, ambo juo, ambo alat di rumah. Di rumah. Ah, dalam musik. Oh, saluang. Saluang. Nah, ndak bunyi, eh? Nah. Nah, kini latihan wak mulai lai. Ah, latihan wak mulai. Jan banyak kecek lai. Jan banyak kecek, yo. Iyo, iyo, kurang. Di ma latihan? Studio band. Lai bawai alat, jan kecek kurang. Lai. Lai. Nah, tu ah. Ko ciek, ko sakali tokok, ah, sajuta pitih. Tu mako ndak talok nak mau mangecek. Iyo. Jan awai-awai ko. Wah. Tanyo, oh, takakok gitar kecek, ah, 2 juta pitih. Lah, wak mulai latihan lah. Mulai lah. Wak mulai latihan lah, yo. Banyak kecek, banyak ayam. Apo mah mic, mic? Mic? Ah, kalau mic boleh. Ah, mic lah. Eh, mic lah. Ibarat tadi 3.000 sajam. Lah, boleh latihan lagi. Ah, boleh lah. Banyak kecek, banyak apo, atau buang-buang, apa tu. Awak pi satangah jam, enak. Yo, itu. Yo. Satangah jam. Tu awak caro kan, kosok tekok, eh. Eh, itu salah. Salah kecek tadi. Kok maha, sewanyo maha. Yo, guno awak simbal ko tadi kan? Itu bawa saya pulang. Nah, itu seharusnya awak lah pandai panggunaan alat awak. Kuah, kuah, nah. Awak, kuah panggunaan, kuah. Main sex, ya. Main sex. Oh, boleh lagi lah. Ah, boleh lah. Oh, kajon, kajon. Kayak mama ini. Eh, agak bisa agak jarak sikit. Nah, agak jarak sikit. Awak latihan ka mulai ni. Itu aku sana ka malam latihan. Lah, mulai, dah? Ah, mulai lah, ya, lah. Ya, ya. Dah. Ah. Tu bana kabel. Ya, punyo bana lagu, Mak? Oh, lagu Centang Parenang. Oh, iya, lagu Centang. Centang Parenang, di apo nah, di D ka Real. Nah, Real, dari Real pindah ka Gas, Gas ka M, ya. Ah. Pancet, Bang. Latihan ka mulai lai, Sani, latihan ka mulai lai, Sani. Nah, wak mulai ka latihan lai. Nah. Santai. Santai lah, beko pulang yo, Mak. Iyo. Nah, awak mulai latihan lah. Ya. Itu dek yang diangkuik. Itu dek yang diangkuik kamari tadi, diangkuik jo kamari. Lah. Latihan mulai lah. Mulai lah. Di kat sini. Nah, lah bisa mulai. Nah. Kau jangan jilbab Sani, baju Sani. Yo kan cewek amak. Iyo, iyo, baa lah, kok ka mangecek susah awak. Nyo nak bawa kamari. Lah, lah, lah. Santai. God, God. Nah. Ka baintaian kamari atau ka miliah band? Piliah duo ya. Ka baintaian, baintaian ajo. Ka band, band ajo. Gitu ah. Caliak ka abang aku contoh. Awak lah tabayia maha tu. Lah tabayia maha awak lah. Contoh, satangah jam, satangah jam. Satangah jam lah, Mak. Ya, kalau lah 800 rupiah tu, jalan muka tu. Awak pakai next week. Nah. Lah, tengok mulai leh. Nah. Lah, lah, lah. Kecil lah, kecil, Mak. Apa? Baiko, tadi sore, ya. Oh, kini. Kau tengah si sarang tanak baliak, oh. Nah, buat latihan satu. Eh, pasan je di situ sabanta lu, Bang. Mak, ka latihan awak bagah. Ka makinnyo makan lu. Iyo, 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 iyo. Beko sakik mas tadi. Pakai saya piti bayi studio kalau. Ndak payah lantai makan lu lah. Ya, sabanta lu. Sabar. Lah, sabar, sabar, eh. Eh, kan lalu mati lah, mah. Nah. Lah, langsung saja, boleh? Ya, dah. Nah, sabar, sabar. Nah. Oke, go. Centang berenang. Wais, hai, sa. Centang Parenang nagari kito tak pernah tenang. Centang Parenang nagari kito, dok ado sae masalahnyo. Dikuntiang kain pilu, dijahit dengan benang mesin. Kepala sama berbulu, bau ketiak berlain-lain. Nah, latihan lah salasai untuak hari kini. Dia tepuk tangan ke ya lo? Nak lari mah? Lah ilang mah. Lamo bana latihan ni, nak? Iyo, lamo bana aku. Ini lapa lo. Sok lo. Cubo pulang sore, nak. Beko bianyo bayia. Serius latihan kan? Awak kalau di kompetisi harus serius-serius soalnya, Bang. Wah, latihan tu serius, tabayia saketek. Awak dah ndak manyewa alat tampek tu. Bon makanan. Bon makanan? Iyo, makanan. Sia tadi bon? Cewek, cewek. Cewek di mana? Godok. Cewek apa? Apo amak buek cewek di jilbab merah? Cewek, jilbab merah, Bang. Jilbab merah tu. Merah? Iyo, Bang. Sani, Sani. 4 juta. Deh, masuak karuang den. Ah, lai tu mah tibo. Ah, yo lamo bana. Ayo lah, kurang, kurang. Iyo. Ba? Itu cewek dia malipat, Mak. Sia? Cewek den tu malipat lah. Sia cewek? Kok nggak bantu den, mangampuan cewek urang sado tu. Sia. Kawak lagi. Mau cari itu nak? Dia masuk prank tu. Iyo, di ma awak ko tingga tadi? Tadi sini kalau dulu rumah diri. Kok bisa bantuak itu tu, Dok? Bisa, Ina. Nak aja pun salah. Risiko saya, risiko. Oke, risiko salah. Kamu angkat tadi. Ada cewek, itu sih lah. Tak, tu lah, lah bungkus sampai tu, bungkus sampai tu kan? Mana cak video kamu? Ini aja, Dok. Ini apa? Sejarah tadi. Nyo bapo dak dulu pontologi, ya? Kok. Kronologi. Iyo, kronologi, pontologi, yo, pasti. Awak, awak. Nyo bapo dak dulu monologi, ya? Kisah-kisah, ya, kisah. Iyo, baru sampai tingga cewek ko, ba aja tu, nah. Ndak bakabek tu, ba. Janji buat pai. Ah, janji pai. Subuah tadi kan? Lah subuah. Tu nunggu oto di halte. Nunggu oto di halte. Tu. Lah tu. Tu tibo di sekolah. Ndak ba-CCTV nyo. Ndak, yo, den lah tibo siko kito masih den. Sambuang sajo. Ndak takana cewek den. Tibo halte, tu sambuang sajo tu lai. Nah. Tapi awak lai baik. Yo, tu dak sabar. Ado aja awak. Tu ka Parma, tu master tu. Apo mah mic, mic? Mic? Ah, kalau mic boleh. Ah, mic lah. Eh, mic lah. Ibarat kalau tadi 3.000 sajam. Mic lah, mic lah. Awak main kan satangah jam, jadi 500 ya, kan? Dah, dah, dah. Deh. Deh, deh, deh. Ah, boleh lah. Oh, kacau, kacau. Kayak mana ni? Eh, bisa agak jarak sikit. Nah, agak jarak sikit. Awak latihan boleh. Oh, mangka tu. Dah, dah main kalelek tu. Lain mah. Kemana? Oh, ka sini. Kamera. Pas boleh, Pak? Kamera nak kamera. Oh, kalelek tu dah teragak. Kecil lah, kecil mah. Apa? Ko tadi sore, ya. Oh, kini. Ko tangah si surang matanak baliak, oh. Nah, buat latihan satu. Eh, pasang je di situ sebentar, Bang. Kok sabar? Mulai. Mana lu mati dah, ya? Dengar je audio tu. Lah mati tak makan. Roll and action. Bang, latihan maniku. Eh, bang, eh, bang. Eh, bang, bang, bang. Nyo ka situ pai, bang? Tidak. Dah, dah. Eh. Lupa. Dah, kanan awak. Ya, kita roll. Ada lah. Bang, bang. Arah situ, bang. Dah, awak japuik simbal awak sini. Alah, lah. Tahan lah, lah.